Yazini ukuba uYehova nguThixo yena wasenza yena asisithi singabantu bakhe nezimvu ezaluswa nguye. Masingeneke kule nkonzo yethu yanamhlanje ngokuthi sithabatha amaculo wethu asebuyisile iculo le-16 wazidala into zonke wena Thixo wedwa akwancedwa nangubani uzenza kwakho. Ezintaba ezimiyo zidaliwe nguwe, zimi ziqinile zona ngokusekwa nguwe, nalamanzi aselwayo sikwanikwa nguwe, nokukutya sikutyayo sikuphiwe nguwe. Wabadala abantu wena ngokufana nawe, wabanika into zonke bafanelwa zizo. Wakufika ushaba lwabo lwabahlutha zona, bakudela wena Thixo eva izilalo. Ithe lokugqibela naxa sizawucela uTata uThongo asinyusele umthandazo, wathi ukuze basindiswe wenza ngezibele wabanika unyana wakho eze kubafela. Hymn 16.
Kaka Mzulu yesimanga ezalise umhlaba wanesibhakabhaka. Thixo yena yedwa moyandini oyingcwele owathi kungekho nto ehlabathini kodwa yena wazinza phezu kwayo inzunzubila yamanzi. Thixo wethu onamandla amakhulu, sibulela mzali ngokusigcina kwakho, usilondoloze moyandini oyingcwele ebudeni baleli imini. Thixo wethu onamandla amakhulu, ebudeni bezintsuku. Thixo wethu onamandla amakhulu, ukhona wena unguThixo, usigadile, usilondolozile, usikhusele ezindleleni. Thixo wethu onamandla amakhulu, usikhusele mzali nakwizifo eziqubulayo moyandini oyingcwele. Nangona sisazi nje ukuba bakhona Thixo wethu onamandla amakhulu abagulayo moyandini oyingcwele. Thixo wethu onamandla amakhulu, kukho nabagulelwayo Thixo wethu onamandla onke, kodwa wena inceba yakho ikho kuthi sonke, ayikhethanga bani moyandini oyingcwele. Thixo onamandla amakhulu, sibulela mzali ke nolusuku usiboleke lona Thixo wethu onamandla amakhulu. Siza kuwe ke Thixo wethu sisithi mzali, fihla ubuso bakho ezonweni zethu, ucime zonke Thixo wethu izikreko zethu namhlanje, khona ukuze moyandini oyingcwele siyilungele naleli nkonzo yanamhlanje. Thixo wethu onamandla amakhulu, sicela wena ke mzali uba uthobe umoya wakho oyingcwele nakuleli nkonzo. Thixo wethu onamandla amakhulu, sibuve ubukho bakho wena njengoThixo moyandini oyingcwele, kuba kungekho wena nomoya oyingcwele akho nto Thixo inokwenzeka moyandini oyingcwele. Thixo wethu onamandla amakhulu, sithi mzali usikelela nezilumiso Thixo wethu zivunywa yapha moyandini oyingcwele, ziphilisa abantu Thixo wethu onamandla onke, ziphilise okhoyo apha, ziphilise ongekhoyo moyandini oyingcwele. Thixo wethu onamandla amakhulu, nangenala mazwi azawubekwa apha Thixo wethu makathi nje ephuma moyandini oyingcwele nawo aphilise olapha, aphilise nongekhoyo. Thixo wethu onamandla amakhulu moyandini oyingcwele. Thixo wethu naba ababekiweyo namhlanje moyandini oyingcwele, ukuba Thixo wethu bazongqina ubukho bakho, ukuba bazongqina ubukhulu bakho, bazongqina uthando lwakho moyandini oyingcwele. Thixo wethu bazongqina into yokuba wena awuqabwango. Thixo wethu onamandla amakhulu, sonini nanini wena mzali abonyula ngexesha. Thixo wethu onamandla amakhulu, ilizwe lethu lisamazama. Thixo wethu onamandla amakhulu, wathi uthetha nabo nje wakubabonisa nelizwe abazawuthetha kulo uba lilizwe linjani na. Thixo wethu onamandla amakhulu, siyabulela ke ngaba Thixo wethu, sithi nabo basikelele moyandini oyingcwele. Thixo wethu onamandla amakhulu, bazi uba umntu ngamnye apha kukho umntu athiyele kuye kule nkonzo yanamhlanje moyandini oyingcwele. Ilizwi Thixo wethu okuninye lona lizawudibana nomntu Thixo wethu ekumele lichapazele Thixo wethu kule nkonzo moyandini oyingcwele. Thixo onamandla amakhulu, yena ke Thixo wethu ezihlizweni zabo, lithi ukoyika kwabo Thixo wethu bungabaphungeli Thixo wethu onamandla amakhulu, bangakwazi ukungqina wena njengoThixo moyandini oyingcwele. Thixo wethu onamandla amakhulu, yihla ke moyandini oyingcwele, yihla moyandini oyingcwele, yihla moyandini oyingcwele, yihla moyandini oyingcwele, ubasikelele ungene kubo Thixo wethu, sizakwazi ukoyika kubo moyandini oyingcwele. Siyamcela ke mzali ngegama lakho namandla, ngegama likaYesu, elaa gama wasinika lona, wathi zonke izinto esizazicela egameni lakho namandla wena uyawusenzela. Makube ngoYesu Kristu inkosi yethu. Amen. Baba wethu osezulwini,
Masibulele ke kuba uthongo ngomthandazo. Sithemba kananjalo ukuba uThixo uvile ngoba sinoThixo ovayo oyivayo imithandazo yethu. Kwesinye isihlandlo sizawuthabatha isifundo sethu sale mini yanamhlanje siza kusifumana kwivangeli engcwele ngokubhalwa nguMateyu isahluko se-29. Siqalela ukufunda kwivesi ye-18 siyokuma kwivesi yama-22 nayo siyifundile. Ivangeli engcwele ngokubhalwa nguMateyu isahluko 21. Siqalela ukufunda kwivesi 18 siphulele kwivesi 22 nayo siyifundile. Inhloko yendaba ithi umkhiwane ongenazikhamo. Masifunde ke nabo sebeyifumene. Uthe ke kwakusa xa abuyela kuwo umzi walamba, wathi ebone umkhiwane uthile ngasendleleni waya kuwo, akafumana nto kuwo yangamagqali odwa. Athi kuwo, makungaze kuvele isiqhamo uwe naphakade. Wasuka woma kwa oko umkhiwane lowo. Bakubona oko abafundi bamangaliswa besithi, utheni na ukoma sinya kangakanana umkhiwane? Waphendula uYesu wathi kubo, inene ndithi kuni, ukuba nithe nanokholo anathandabuza anisayi kwenza le nto yomkhiwane yodwa. Kosuka nokuba nithe kule ndaba, thabatheka uphoseke elwandle, kwenzeke. Ilizwi lenkosi elisisibane senyawo zethu, kananjalo elikukukhanya emendweni wethu. Yanga inkosi enozuko inganalo ngoku kude kube ngunaphakade. Amen. Iculo kamakhulu 244 nabantu bakho Thixo ngamaxesha onke
ubagcina banceda endaweni zonke, bakuwela imilambo ubanabo wena, bakutshiswa ngemililo ubanabo wena, apho bathutshiswa khona komelezwa nguwe, nasemarhamweni Thixo bagciniwe nguwe. Itho kugqibela bakhangela kuwe Nkosi abo bantu bakho, babulela bakuthembe abo bantu bakho. Hymn 254. Thank you.
Kulevangeli engcwele ngokubhalwa uMateyu kwesisahluko samashumi mabini nomvo. Sifunde ivesi zanhlanu, verse 18 to verse 22. Kodwa ke umongameli usalathise ile panel kula vesi yeshumi elinesithoba, wathi ebone mkhiwane uthile ngasendleleni, waya kuwo akafumana nto kuwo. Yangamagqabi odwa, athi kuwo, makungaze uvele siqhamu uwe naphakade. Ilizwi lenkosi. Inkosi ehlele emazulwini isikelele ukufundwa kwayo ngoku nanko naphakade. Amen. Ngikhahlele umongameli webandla, umfundisi uShabalala. Ngikhahlele umfundisi wesekete, umfundisi uHadina Lukawa. Ngibulise komem ubabili, ngibulise kumagosa esekete, amagosa esociety zonke. Ngibulise baShumayeli yendaba esilungileyo onyawonhle. Ngibulise komama omanyano, intombi zomanyano. Ngibulise kula department yami, amadodana evangeli. Ngibulise kwi-elders nabantwana besikolo secawa, naye wonke umuntu olivayo ilizwi lami. Ngiyabulisa abazali ngelomfeli nomvukeli igama, molweni bazali. That's good. TDSR. Wathi ebone mkhiwane uthile ngasendleleni, waya kuwo akafumana nto kuwo. Yangamagqabi odwa, athi kuwo, makungaze uvele siqhamu kuwe naphakade. Simke izolo kwamesathwa i-city panel ibime ngaphambili uYesu uhlambulula itempile. Emveni ke kokuhlambulula itempile, uYesu ngokukaMateyu uyemka etempileni, abheke eBhethani, nalapho ayokulala khona. Usuku olulandelayo ngokukaMateyu ubuyela kumzi lowo ebekuwo ngezolo. Usendleleni ke ebuyela kumzi lowo, ithi ke levangeli kaMateyu, esendlaleni njalo uYesu walamba. Wathi akubelambile uYesu, wabona mkhiwane uthile ngasendleleni. Akube ewubonile umkhiwane lowo, ithi le Bhayibhile waya kuwo. Ithi kayiqhubeka akafumana nto kuwo, yangamagqabi odwa.
athi kuwo makungaze kuvele siqhamo kuwe naphakade. Emveni kokuba uYesu ethethe loo nto kuvakala into yokokuba unabafundi bakhe apha bakhwankqiseka abafundi bakhe ngoba emveni kokuba ethethela amazwi umkhiwane uye woma. Banombuzo abafundi bakhe okokuba kutheni na umkhiwane lo ukoma kwamsinyane. Ithi iBhayibhile waphendula ke uYesu wathi kubo, inene ndithi kuni ukuba nithe nanokholo anathandabuza anisayi kwenza le nto yomkhiwane yodwa kosuka nokuba nithe kule ntaba thabatheka phoseke elwandle kwenzeke. Wathetha loo nto uYesu kula madodana ngokwevangeli kaJohane kwisahluko sesithandathu bakulamba isihlwele sabantu abangama5,000. uYesu became the solution kwimeko yabo yokulamba. Waveza icebo mongameli kuYesu kubantu abayi5,000 wabazama uYesu ngezonkana nje ezinhlanu nenhlanzi ezimbini kuphela. Kodwa xa sibuya sisiza kwivangeli kaMateyu panel endihamba nayo sivinga yokokuba uYesu akube elambile into ayenzayo xa esiya kumkhiwane efika engenazo iziqhamo uyawuqalekisa. So umuntu osuka kwiperspective kaJohane esiza apha uYesu oya emkhiwaneni, it is ununderstandable into yokokuba uYesu akulamba angabi nalo icebo lokokuba azihluthise, ngoba ngokukaYohane uYesu is the provider from chapter 6. Ngenxa yaloo nto rhamente yasekhaya ndifuna okokuba bepaneli endihamba nayo ndingangeni umkhiwane ndikhangele uYesu ngokukaMateyu, ngoba nento ndiyirhanelayo kusenokwenzeka okokuba mhlawumbi ngokukaYohane nangokukaMateyu ukhona umahluko kuYesu. Ndicela okokuba nindipheleke rhamente sikhangele uYesu. Masambe ke siye kuchapter yokuqala uMateyu uvetsala umlibo kaYesu ukususela kuAbraham ukuya kuYosefu umyeni kaMariya abazali bakaYesu ngokwasenyameni. But xa iphela incwadi kaMateyu into ayivayo yipurpose kaThixo ekumele uba izaliseke emva xa esithi uYesu hambani ngoko niyokuzenza abafundi zonke intlanga, not only amaYuda kodwa zonke intlanga. Wathi uYesu wathi xa eqhubekeka niyabanani kude kupheliswe iphakade eli. Wathetha loo nto uYesu. Bendizama nje ukujongisa kuloo nto. Masibuye siye kuchapter 1 xa echaza umlibo kaYesu. Echaza in detail, a very detailed genealogy kaYesu. Wayichaza uMateyu esithi ukususela kuAbraham ukuya
uDavide i-generations okanye izizukulwana eziyi-14 ukususela kuDavide ukuya ekufuduselweni kwamaSirayeli kwisandla sikaNebukadnezari eBhabheli zezinye izizukulwana eziyi-14 ukususela eBhabheli ukuya ekuzalweni kukaYesu lezinye izihlandlo eziyi-14. Athetha loo nto. Athetha loo nto. Athetha loo nto. Yes. Mamela ke ngoku. Into elandelayo emva kokuqala umnombo ekubonakala okokuba umnombo osuka kumnombo wakwaYuda. Kodwa there is a change of tone xa echaza ukuzalwa kukaYesu uMateyu. Uthi xa ekuchaza amveze uYesu njengoYesu owayechaziwe ngabaprofeti nochaziweyo kokuba uMesiya ozayo, and he references umprofeti Isaiah imva esithi yabonani intombi le iyakumitha izale unyana bambize ngegama elingu-Emanueli. Yayigama elo ithetha ukuthi uThixo unathi. Similarly uJohane xa evula incwadi yakhe uthi ebekho ekuqalekeni ulizwi, yayulizwi enguThixo, akubangakho nto engekho yena. Xa sibuya sisiza kuMateyu umveza uYesu njengokumkani wamaZulu, even though ebekale ngokuthi ungukumkani wamaYuda. Yimvesithi xa echaza imizekelo esixhenxe kweminye kwemizekelo esixhenxe ndingabufanisa nantoni na ubukumkani bamaZulu bunjengokhozo lwembostate lonoluthi xa luhlwayelwa lolona luncinane kodwa luthi lwakube luhlumile lungathothwa nazintaka zezulu. Umveza uYesu ngekumkani yamaZulu kodwa yona ubukumkani bakhe the king of Judea, but the kingdom is of the heaven. Yonke into kaYesu asiyiyo eyalapha kweli lizwe. Ndizawuhlala phansi ndiyibuyisele kuni panel yasekhaya. Ndifuna xa sizawubheka kumkhiwane oqalekisiweyo ozawuchazwa yile panel. Siqaphele le nto uYesu impembelelo yakhe uMateyu uyichaza kakuhle impembelelo kaYesu ngemimangaliso elishumi ebonakalisayo nayo ngokuphandle kokuba uYesu lo akanguye oweliphakade. Yimva xa echaza eminye yale mimangaliso umkhwekazi kaPetrosi oneKresina uyaphiliswa, intombazana enethombe legazi iyaphiliswa, kwanayo intombazana kaYayiro iyaphiliswa. Endleleni ebheke eJerusalem xa egqitha eJeriko imfama ezimbini abantu ababizwa ngeziphako kodwa balibala ngesiphako sabo basebenzisa indlebe ngoba sometimes izinto esingakwazi ukuzisebenzisa we can use ezo sinako ukuzisebenzisa. Basebenzisa indlebe zabo ukuva kokuba ugqitha uYesu, bakhalima Yesu nyana kaDavide senzele inceba, ayaphiliswa nabo nguYesu. Ndicela ke sihambe sibheke kumthi womkhiwane. Ndifuna ukuthi rhamente uYesu ngumqondisi yaye nalo mthi
womkhiwane ngumqondiso lo womkhiwane ngoba umthi womkhiwane ipurpose yawo ukuba uveze isiqhamo lo wenziwa nguYesu ngumqondiso othi panel endihamba nayo izinto ezingenako ukwenzeka uthi thina bantu zinako ukwenzeka uye uThixo ngoba unguye uThixo. Alternatively izinto ezinako ukwenzeka kuThixo zinako ukwenzeka ngenxeni yokokuba sikholwa fully kuye uThixo. Yiyo le nto athi uYesu kwaba bafundi athi kubo ukuba ningathi kule ntaba phosekelwandle kungenzeka oko ngoba bekholwa. Sithetha loo nto uYesu uyayothotana okwesibini lo mqondiso into ayithethayo yeyokokuba simele ukuvelisa iziqhamo ezifaneleyo inguquko. Yiyo le nto ebesithi uMateyu ngoYesu ekuqalekeni, "Vukani kuba ubukumkani bamazulu usondele." Yiyo loo nto ndisithi velisani ngoko iziqhamo ezifaneleyo inguquko. Okwesithathu kusenokwenzeka uba lo mqondiso uthethe okokuba intoni na rhamente impembelelo kaYesu uthi njengabantu abakholayo, and therefore iyintoni na impembelelo yethu ebantwini and within the community. Yibona ke impembelelo kaYesu kwincwadi kaJohane isahluko sesesithathu. Wanyonyoba uNikodimo ngobusuku imva xa efika phambi koYesu. Siyazi, look at this one, this is a plural. Siyazi not yena yedwa, siyazi as the community okokuba wena nguye unyana kaThixo, nguye ovela uThixo. Ukuba ubungenguye ubungenako ukuyenza le miqondiso, kodwa ngoba nguye umfundisi ovela kuKristu. Yibona kwakho equleni likaYakobi ayehlangene nentombazana, uyiva intombazana yabisuka kuye uYesu ibaleka isiya kwi-community ibuye isithi, "Zani nibone nankumntu endixelela izinto endekhe ndazenza." Wekhalina rhamente, have you ever once influenced someone who has a situation okanye umntu axakene nobomi bakhe njengomntu okhonzayo nanjengomntu olandela uYesu, who is an influential person? Wekhala yenzana loo nto ngoba nimbona uYesu xa Peter eShilowa ndiva kusithiwa umntu ekuthiwa nguYesu uqabe amehlo am ngodaka wathi mandiye ecibini leShilowa. Ndiyileke ndabuya ndibona. Yathi community kayimbuza isithi, "Lo mntu ngumboni, uthini na wena ngaye?" Uthi lo mfo xa ephendula, "Endiyaziyo mna njengokuba nina isithi ngumboni, kodwa mna bendingaboni." Ngoku nje ndiyabona. Palewa na wetu leo. Acha tusawe na
President, Mama Mama Okhatina Mgao, Makosa Secret, Makosa Mabaki, Abashmaini, Otata Matota, Mama boy, into is Nana, Yam to find. I-Guilders, la department ndikuyo. Insurance ministry, la department ndikhula phantsi. Ipanel endihamba nayo famele ndivumele nditsho umntu olivayo ilizwi lam uyafundisa ngelomfeni omvukela igama molweni. Sihleli kulaa ncwadi kaMateyu. Sihleli kulaa ncwadi kaMateyu. Chapter 21. Ivesi 19. Efundeka ngohlobo. Wathi yabone umkhiwane uthi ngasendleleni waya kuwo. Akafumana nto kuwo yangamagqabi odwa. Athi kuwo mawungaze kuvele siqhamu kuwe naphakathi. Eli lilizwi lenkosi. Izwi lenkosi elivuka kumnyama kubaleke. Esamqokoza ngalo masangweni ezuzi. Inkosi ngasiyelela ukufunda kwelizwi layo. Ngobude bengaphakathi. Amen. Bayisindi the xa ndibona ungangeni ndafuna ukuphazamiseka. Athi uthe wawungena unciphise. Phansi kweli lizwi selibekiwe. Ndivumele nirhamente lam ndithi ndiyajoyina. Zine nje izinto ezazithetha apha vice osogqiba kwam ndihlale phantsi. Inye nje nezayithetha apha kuqala. Into yokubana kule ncwadi ndifumana ndisendoyifunda vice naqala ndanexhala. Ndaqala ndanexhala. Vice ne-Guilders zasekhaya ndifika apha uYesu efika kuloo mthi ndixhaliswa vice yam yinto eyenziwa nguYesu apha kuloo mthi. Athi xa sifika kuloo mthi awuqalekisi. Xa sifika kuloo mthi awuqalekisi. Nkosi yam. The vice xa ndijonga uYesu xa isondela kuloo mthi ndafumana umntu onethemba okokuqala. Ndafumana umntu onethemba. Uthe uYesu xa isondela kuloo mthi waze nethemba. Xa ifika kuloo mthi akafumana nto. And so ndifumana into yokuba uYesu here he was very disappointed. And he was very disappointed. Xa ivele disappointed vice waqonda into enye makayenze makaqalekise loo mthi. Makaqalekise ndisenalexhala vice. Ndisenalexhala xa ndifika ndifunda le ncwadi ndacinga thina vice xa uYesu esondela kuthi vice aliba esondela kuthi esondela ngethemba vice angafumani into angafumani into sithi that do not produce fruits exhakazela njengamagqabi kuphela dalelo xhala vice belixhala lam lokuqala belixhala lam loliko lwam lobana zithetha xa isondela uYesu ukuthi
afike nje sidlisela nje ngesambatho kodwa angafumani isifutsi uvuma vayisi yokuba ndizokwesibini eyesibini into endifumana pha it was the right season for lo mthi to bloom fruits le season lo mthi ndiyakhangela le nto vayisi bakusiza ndiyakhangela le nto bakusiza xa ndigqiboyikhangela vayisi le nto yobakusiza ndafumaniseka into yobana vayisi okanye ndafuna usinika vayisi into yobana we should have this benefit of the doubt into yobana sozuye safike thina si-out of season soziyofike si-out of season ngoba anenzekile yakho uyesu ufike lo mntu out of season ndaweni yento yobana lo mthi uproduce ii-fruits ngesizini efanelekileyo isebenproduce amangqini kuphela ndafuna ukuthi vayisi abasoze mami yesu ayibalifika kuthi afike si-out of season ngoba vuma vayisi into yobana igqobhoka is never out of season ithi vayisi usondela ntoni okanye wehlelwa yintoni igqobhoka is never out of season ihlala likusizini so uyesu ayisondela kuyi uzawufika siyi-season sesazafike si-out of season ndakhangela intoba vayisi uba ndingabasela nantoni okanye ndingabasela nantoni eyi-out of season ndafumana encwadi ngavakela uluka xa ndifika phaa lachapter 10 vayisi phakuvesi 30 uyophela phaa kuvesi 35 ndifika phaa vayisi uyesu uyancokola uyesu ucacisela lo mfo ukubaluleka kamakhelwane so xa ibuza lo mfo into yokubana who's my neighbor umbasele into yokubana ukhumfo vayisi ophume eYerusalem obheke eYeriko athi xa ifika vayisi apha endleleni afumaniseke vayisi into yobana uba ne-type of accident okanye uyahendwa vayisi osogqiba abantu abangendileyo bamshiya vayisi ngelithi uswelekile akhange bayazi vayisi into yoba basashiya umntu ophilileyo apha entlawumbi indlela kodwa vayisi nantsi into vayisi ngegqobhoka eli-out of season kodwa vayisi agqitha umbingelelo omkhulu yaxa ndikhangela umbingelelo omkhulu yafumaniseka into yoba bakunesekethi ugqitha umongameli nawenye into yokubana amncede lomfunele xa kwendlela wamgqitha ndifuna into yobana mthumba ingabi ngathi ndiletha wena wethu ndifumele vayisi ndizogqitha umfundisi nawenye into yobana bamlethe vayisi wegqitha umfundisi funeka ethi wena wenza umfundisi egqitha igosa alamnceda lapho ulele ntanto endlela azizoleyo vayisi agqitha ikholista ayamnceda vayisi yagqitha nawenye babamncede wagqitha umama alandlela umshiya umkhosi kathixo elele ntanto endlela enzakele vayisi vuma vayisi lithi egqitha indodana abamnceda vayisi vuma lithi kathixo iqangane egqitha intombi vayisi ayamnceda egqitha igilta esibonisa sokunceda ayabona sizathu seloba incedi lo mntu ulele ntango endlela lavuka iphethe ivayisi namagqobhoka they were out of season and so vayisi they were out of season wafika thina ncwadi wafika umsamaria olungileyo wafika umkhonzi kathixo igqobhoka that is never out of season yavonga vuma vayisi ndinamnika i-first aid athi ndawendleleni yayo efanele ihamba namisa yonke into lale siyakudumisa lanceda namkhonzi ulele ntango endleleni so na uyesu veza into yokubana igqobhokele legqobhoka lifune ekhaya apha ebomini ligqobhoke lithi noba ndiyaphosa ndiyakholwa kulungile ndangezi incede lo mntu lapha entangweni vayisi
ufikile uyesu khamente ufika out of season ufika out of season xa isiza ngethemba esondela kuwe wafika out of season ndaweni into yobana azuze something from you wafika ungamagqabi wodwa so mhlawumbi ezinye iimpendulo zethu zingaphenduleki ngeziko ufikile uyesu wayibafika kuthi wafika si-out of season and so now we are giving simane sizinika amazwi ivayisangaho sithi inoba yilena ndiphume ekhaya esihlobo nayo kanti no uthe xa ifika uyesu wafika out of season and so uyesu wakutyesa uyesu wathi ungazekuvuleke ngapha kuwe ndifuna ukuthi remain amagqobhoka that are never out of
uKhadinali President wami Children's Ministry. Umama uKhadinali kawu amagosa esekethe okuba akhona bashumayeli abakhoyo otata abangodata amadodana yasekhaya omama ulutsha i-Sunday school i-Holy Week abantu bonke abakhoya bevangeli eviki engcwele mandibulisa ngokhethekileyo upresident wemanyano lwethu ne-executive yomanyano lwethu iintombi zasemdantsane north abalandeli baka-2026 nesiyaqala ukwenzeka mandinibulise manje kakhulu bazalwane selishekelwe zinto Kamatini paragraph chapter 19 wathi ebone ukuthi wathi ebone umthomkhiwane wayakuwo akafumana nto yangamagqabi odwa umvangeli ivi Matthew lo mfo waseKapernaum his original name Levi umfoyi unangazelela kakhulu ukwakha ubukumkani bamazulu ungumbuthi werhafu kodwa akho apho indaba ingonyana womkhwezi umntaka Maria owazalela ubuchofchofile kwindawo encinci esithi xa siyibiza yiBethlehem indawo encinci apha kwesekethe efana neNxarhuni ungena eJerusalem uyaqondoba ngeesile unukusela kamnandi ngamasundu wanyathela ngokuvivumba lamasundu wangena eJerusalem simbone eJerusalem ngoku engena kanye zozolobile eJerusalem wangena etempileni wafika wahlambulula itempile wabagxobagxoba abantu abamosha itempile kaThixo siyambona ke ngoku sikule sithi xa siyibiza le veki sithi yiveki kodwa mna kumo iyandiphazamisa le veki ike baba mandiphazamise le veki engcwele kukho umntu olindele kungena entlanganisweni yamatyala kodwa le veki kuthiwa yiveki engcwele kodwa yaguquka intliziyo yam yabuva ubumnandi apho kukhona ngoba kaloku sizawuxolela izono zethu zizawuthathwa ngulo mntu uzawungena entlanganisweni yamatyala silapha phantsi kwalo mthwalo futhi silo mthombilane silambile asihluthanga ndifuna ukuthi uYesu Kristu esithi uYesu Kristu ulambile phantsi kwalo mthi ngoba kaloku yena ukwazile uhlala 40 days engathi kodwa ngesuku elinye engene eJerusalem wasuka walamba wayengalambanga Yesu inanayo wayefuna ubonisa ubukumkani bakhe uba yena ungumesiya futhi ungukumkani wamazulu efuna usibonisa into yoba efuna usifundisa icwenye masingabiyo imithi yemikhiwane efuna ujonga iziphakathi lethu ukuba ngaphakathi ngenene ingaba nasi nayo nale nto ayidinga kuthi umthi womkhiwane esikolweni ngondasafunda owathanda uqala ikhazi athi xa siphuma kwakunabantwana masi xa ndingasuka kandizazulenza ngidibane lasesikolweni kunabantwana babehlala emdantsane thina sihlala eNxarhuni futhi xa sibheke esikolweni sisuka eqoqweni uyobheka kwindawo ekuthiwa kuseguqile nyanga bona bakhwela ibhasi bohluka ecan'kwesikolo bahle
baphendule sasiphema ukhona intombazane enhle ephemileyo 2 divided by 0 uma izangihlelele ba 2 divided by 0 is equal to 0. Did you know division by 0 is not allowed? Negative infinite. What's the confusion? Mantombazana sekhaya. Sizaftasha. Sizawubabahle. Sizawufufola. Akuthengiswa khona uniform. Kodwa sizabe ne-uniform zethu ku-convention. Uyesu akafuni uniform. Akafuni isitathe. Ufuna into engaphakathi. Masiyani mantombazana ku-convention. Singayisi kwimithi yomkhiwane. Masiyani ku-convention. Singamantombazana afuna nguyesu. Kodwa ngifuna uyijika kanye lento le. Umuntu womkhiwane masingamthatha kakhulu. Masingawuthathi kakhulu umuntu. Mhlawumbe ukhona umuntu uyesu wayenenzombo ngokuthi akhokhelela ukuthi ikhona inzuzo ebesinoyifumana kulaa mthi xa ndithetha inyaniso ngomthi womkhiwane self-evident truth axiom sishothela abantu benetsi ininzi into onoyifumana because umkhiwane yonke upresenta ucoka futhi upresenta uthando upresenta ithemba ininzi ke sasifuna khathina sasumjongile umuntu womkhiwane ngoba kaloku uyesu kristu uzenza izinto ngenjongo futhi wokuqalekisa umuntu womkhiwane woma kodwa thina asiyazi into ezakwenzeka ngomso kumthi womkhiwane ngoba sihleli thina ngokuzazi ngokungazi ngenene izinto zangomso asizazi inenguthi wayefuna isiqhamo but iziqhamo thina esingakwakuziphayeza uyesu wayengenalo ekuba wayengenayo ichansi yokuphupha isiqhamo ulamthi khakulanto abandentele ebefuna thina isiqhamo ngoba kaloku ngenye imini uyohane xa ethetha umthi amasebe angathwali isiqhamo uyawathena ukuze athwale isiqhamo ngakumbi okutheni into yoba angajiki athene laa mthi wayefenzani ukuze angawutheni umuntu womkhiwane manibuye ngekekati ndifuna uthetha ngomkhiwane okokumkhiwane masingawujaji ekadeni impahla yokuqala yabantu bokuqala ababekhona apha ababenazi waqala impahla yabo yokuqala babhizelwa ngomthi womkhiwane asingawujaji umthi womkhiwane umthi womkhiwane masingawujaji ngoba kaloku umthi womkhiwane umthi obaluleke kakhulu nangake womiswa mze kaloku uyesu kristu xa ekhwaza uFilipi wathi wena ngoba uphansi komthi womkhiwane that's all asithintshe sotongiqale lam sotijonge izolo lam ndijonge namhlanje sithetha ngomthi sithetha ngomthi ukuba asikhona asinako ukhona kwisizinto esizenzayo asizukwazi ukuqina isibindi asizukwazi ukuqina isibindi uba sinazo iziqhamo esikwazi ukuveza phambi koThixo asizukwazi ukuqina isibindi umongameli wayesixelele sona wathina sihambe nokuqina isibindi asizukwazi ke ngokusiqina umuntu ke ngoku oqina isibindi funeka afane nalamfazi athi nobani saxayini zoba athi umfazi wesidini athi ningaphezulu nakuqabante ixabiso lakho ikhala sengaye inhliziyo yendoda mnikeni ke selisebenzi yakhe sithethe ngesiqhamo futhi sithethe nokholo yoloko kuyathukuba sekhaya ukhomo lwethu lomphi ithemba lethu lomphi emnqameni hayi mani yoloko befuneke sithi masiqinise akho sihamba khona masiqinise noba naho kubekwa kwezikhathi indawo kodwa ke funeka uqinise isibindi ndisithanda usuka
mandifuna uconfessa kancinci ndizosuka kule ndawo ngelaa xesha mongameli ndima phambi kwakho ndisithi andiphumi kumanyano lwamantombazana ndiye ndiyoyivayisi ndandingayazi uba kanti le nto izandibophela mna ndandizidalela njengomongameli ndingakhange ndibe yiyo ivayisi sonke ngokuyanyanzeleka mongameli xa ngoku ndizomane ndiva isithuba zamantombazana funeke ndiqine isibindi ukuze ndikwazi uvala isibindi. Take courage. The other side away. Yeah.
ndicela amadodana iphanele namba nayo omama Guild kunye nayo wonke umuntu olivayo ilizwi lam emoyeni. Wathi ebone umkhiwane uthile esendleleni waya kuwo akafumana nto kuwo yangamagqabi odwa. Ndiyajoya. Sesindile ibali ukuba lisuka ndawoni ukusukela ekungeneni kaYesu eYerusalem ukuhlanjululwa kwetempile ukude sizoma kule ndawo uYesu ame phambi komthi kuyo. Nam ndinendawo ethandabuzayo okokuba ngakubideka ukuba utheni nje uYesu lomthi ekhalala ade awuqalekise. Ngoba kwixesha elingaphambili xa ufunda izibhalo uYesu ebelulanyelwa yindalo, ebekwazi ukuba uYesu athethe izinto ngokwendalo zenzeke. uYesu kwazile ukuhamba phezu kwamanzi akatshona. Ikwanguye othe enqanaweni wazolisa uqhwithelo. Ikwanguye uYesu othe kwindibane yabantu abaninzi ukubonakalisa ukuba ungumuntu othi azolelwe yindalo. Wathi kwifishi ezazikhona nezonka wadlisa indimbane yabantu. Ndangam-understand ke ngokuba uthena zangathi ulomthi kubucela ukusebenzisa ilizwi athi ngelizwi lakhe mkhiwane thwala abasebenzisa lo. Kodwa ndilungiselela uMarko xa ndikhangela wathi nokuba ibiyisizini kodwa umahluko lomthi umtsala endleleni wamzisa kuye ngokungathi uthwele into, kodwa xa efika uyokozela amagqabi odwa. Uthi uMarko xa endicacisela uthi azikhuli ezi zinto enye ngaphandle kwenye. Uthi xa kukhula amagqabi kukhula neziqhamo kuwo. Uthi alishiyeki iziqhamo ungavumelekanga amagqabi. Ndazibuza umbuzo okokuba xa uYesu enalo mbono ke ngoku, ngoba xa ecacisa uMarko nam ndiye ndayiva ukuba umsindo wakhe uvelephi na. Bathe xa ndifunda kwathiwa lo ngumzekeliso xa usebenzisa iTestamente ezindala ezibonakalisa ngoko indlela amaSirayeli awayelethwa ngalo. Kodwa ke ngoku nangoku ngalo mzuzu ndiyasola ukuba ukuqina kwakhe itempile kusengumsindo wakusasa ombangela uba ame phambi kwala mkhiwane athethe nangolaa hlobo athethe ngalo. Kodwa le nto ndayithatha ndayisondeza kum, ndazama ucinga uYesu noba xa ndijongile ndizihambela apha endleleni andibone ingabana xa enosondela andizoyokozela ngezi zivatho nazodwa kodwa akulabe ungekho ziqhamo. Umbuzo wokuba xa ndisuka ko-33 ndiwela udikela ndisize emanyanweni ndisiza apha ecaweni, abantu abathi xa bendijongile na babe nethemba lokuba xa benosondela kum zikhona iziqhamo banozifumana. Ndanombuzo wokuba kwindawo endiphangela kuyo ingaba abantu ababinathemba xa ndisithi mphathi ndicela undiphi imizuzu namhlanje ikhona into endifuna uyoyenza ecaweni, kuthiwe hamba. Kodwa xa benosondela kum abantu ingaba ikhona into abanoyizuza. Ndamangala ndaphinde ndazibuza umbuzo ukuba njengoba ndilapha endlwini yenkosi nje ndimile ndisicula okanye ndimile ngalo mzuzu ingaba zikhona iziqhamo xa unosuke usondele wena kum uzofuna ukuva kum ingaba ziyafumaneka na iziqhamo, ingaba ziyafumaneka kuwe iziqhamo xa omnye ethe wasondela kuwe wafuna ukwazi inceba kaThixo. Iziqhamo ke zomoya uthi phaa kumaGalathi xa ethetha ngazo athi kubulunga, luthando, kukuzeka kade umsindo. Uthi xa evalelisa athi kukwezeyisa. Ndacinga uba yonke le nto ingaba phaa kuthi na iyafumaneka. Uthi xa egqitha
abanxitywe ba uthi xa egqitha athi kuwo makungaze kuvele siqhamo kuwe naphakade. Laa nto bendiyithetha ndithi uYesu xa ethetha indalo uyakumamela ngoko nangoko waswamudi. Bamangale ke ngoku abafundi bakaYesu bembuza okokuba le nto yenzeka njani na. Uye banika impendulo ethi ukuba nithe ngokholo anathandabuza nathandaza yonke into ikhona ukwenzeka kuni. Uthi xa esifundisa le ndawo indikhumbuze phaa kuHezekiya xa ethe efumene iingelosi zomchazela ukuba ushiyeke neenzukwana wena uphila, kodwa wathi kuba uthandaze ngokuzinikela wamcenga uThixo emcandela impilo. Wathi uThixo wathi ndikuvile ukukhala kwakho, wamongezela iminyaka eyi-15 ngoba uphele enokholo. Ukholo ke olungenakho ukuthandabuza ulufumana phaa kumaHebhere xa kusithiwa ukholosa ngezi zinto ezithenjiweyo, weyise ngezinto ezingabonwayo. Uthembekile uThixo bazalwane ngoba uyaligcina ilizwi lakhe. Umfumane ekugcineni ilizwi lakhe xa usebenzisa ukholo, ngoba ukholo lwakho alukusebenzeli xa ungenayo ubudlelwane nomoya oyingcwele. Kodwa uzamva xa esenza isithembiso kuAbraham ngoSara esithi xa kuvela umbuzo sithi yintoni le kunqabelana uThixo, aphendule athi ngexesha elifanelekileyo nelimisiweyo ndawubuya ndizosenza isifezekise isithembiso sam. Le nto yonke indinike ukuba kwesaa sifundo besisifuna kulaa 19 besimnikiwe, eyona ndawo ibimele uba siyicaciselwe yeyokuba uYesu usebenzisa amazwi wabuna umthi. Ngoku thina siyanikezwa okokuba nathi masisebenzise amazwi phezu kweempilo zethu, masisebenzise amazwi ekuhambeni kwethu, masisebenzise amazwi ekuhlaleni kwethu. Ilanithi lonke ixesha ndivumoya ndothandaza. Ilanithi uthi uhambe endleleni athi umntu xa ebulisa ebuza impilo libili ngaphakathi kwakho lingatsho le nto lizayikhupha ngomlomo. Uncume uthi ndiphilile khonto unjani na wena, kodwa ngaphakathi intliziyo ibe ingatsho. Kodwa kuba ngokholo uyadala umfanekiso wokuba uphilile. Akho nto, makasincede ke uThixo, makasincede uThixo sithi ekusweleni kwethu iziqhamo, kodwa ngokumganga ngokuthetha nangamazwi asangezelela iziqhamo ezingaphezu kwesinazo. Bathi abantu basijonga onele izenzo zethu, bathi abantu basijonga bakholwe kukuthetha kwethu ngoYesu Kristu Nkosi yethu.
azothandazela ze kuthi xa egqiba umamncane siphela amagosa uba anayo into azakuyithetha asondele. Enkosi. Osisiqalo okwasisiphele Thixo wenhlaka kumkani kakumkani ngokuhlwa nje Thixo ngoluhlatye kale mini yesibili Thixo kwiveki engcwele Thixo namandla amakhulu kukamkani kakumkani sondela kuwe Thixo namandla amakhulu senza umbulelo Thixo namandla amakhulu wesikhotho Thixo esikwekule ndawo Thixo namandla amakhulu ndazibuza umbuzo Thixo namandla onke okokuba ingabe umongameli bebafumana phi nabantu abanje Thixo namandla kumkani wengcwalisa ndanombono wento yokokuba Thixo abantu bakho Thixo iziphiwo zabo bazifihlile Thixo namandla onke kumkani wengcwalisa manqale ngibulele Thixo imfumba yalesekethe Thixo oyinike ubulumko Thixo yokwazi ukukhonga abantu bakho ngabanye Thixo namandla amakhulu kumkani wengcwalisa sibavile Thixo kumkani sikuvile Thixo ngemilomo yabo Thixo bethetha ngawe Thixo besinika Thixo ukutya Thixo masikutye Thixo namandla onke kumkani wengcwalisa besixelela Thixo ngomkhiwane oqalekisiweyo Thixo ndabuza Thixo into yokokuba Thixo ingaba Thixo sinazo neziqhamo Thixo kuthethwa ngazo apha ngaba bantu bakho Thixo namandla kumkani ezona ziqhamo Thixo ezifanele inguquko Thixo namandla Dali wezulu nomhlaba kumkani siyabulela Thixo siyabulela ngale panel Thixo namandla onke kumkani sibulela Thixo nabantu Thixo abangadinwanga Thixo bahlela apha Thixo abazokubambela ilizwi lakho Thixo namandla makhulu ngoba lakho ilizwi Thixo linomahluko Thixo alibuyeli kuwe lingawenzanga umsebenzi walo Thixo namandla onke kumkani wengcwalisa naba ke Thixo abantwana bakho Thixo badiniwe bazagoduka ngoba uThixo namandla onke iziqhanga zabo Thixo zibuhlungu Thixo namandla onke ngoba Thixo yaphindwa Thixo iqhelwa Thixo namandla onke iyoyikeka Thixo namandla onke kumkani yoyikeka Thixo sonke omdala othi une-experience Thixo namandla onke Dali wezulu nomhlaba kumkani nabo ke Thixo namandla onke asikelele Thixo abantwana bakho bathamsanqelise Thixo xa begoduka Thixo ukuze bafike ezifemelini zabo bephephile Thixo namandla onke sikelela Thixo uthamsanqelise libandla lonke Thixo kumkani ukuze wonke umuntu olapha Thixo singeva sigidimi soba kwenzeke ntoni Thixo uzukhokele wena kunguThixo ade bayongena ezindlini zabo Thixo namandla onke bephephile ke kumkani sizicela into zonke Thixo singazibayi Thixo oko sisazi ukuthi wena nguThixo sicela kuwe ngenene nangenyaniso usenzele Thixo into esizicelayo sicela ke Thixo emagabeni amathathu elise ngelonyana lomoya oyingcwele kude kube kunaphakade ukuvuka komhleli